Hemphu Rongker apharman pu pen MP Amarsing Tisso ahin pen Chinthong Rong Arak aphan kerap kapajirpon. MP Amarsing Tisso aphan Chinthong Rong Arak pen alangliphan kedamtang apor ahut alanglilong kachiningridun ateng pen mo Durga Puja ahut mate Karbi Riso Nimso Rong Aje ZKYF ahut dak Chinthong Rong Arak along niphai 29 arni Hemphu Mukrang karkliponji along pura MP sir aphan nangrapdunvek nangji pu pen pini MP Amarsing Tisso alangli ahin pen ning keme pen ajok Chinthong Rong Arak aphan panong piponsi akehai Lipson Bey, Taxation Advisory Board Chairman, Karbi Anglong Autonomous Council lapen Horendro Kro Nihang alanglitum aphan Rong Arak an kapale damji aphan toilo. Lapen bangso MP Amarsing Tisso ketoi ateng pen alanglitum Rong Arak an sitame pale dam pen MP Amarsing Tisso ahin pen asapvet pusita nangkelodun atangka pi pajir damlo. Lapen Rong Arak Senot Miji Borpator atum arideng pi pajir pen alanglitum sitame dengdunlo. Lapen Chinthong Rong Arak atum pen labangso kerappon aputhak MP Amarsing Tisso aphan kachoro pi pajirponlo. Vothatlangso pen Sukur Sing Hanse, Hamren Abirta. Amarsing Tisso or Karbi Anglong pen kachotoidun MP sir he la Hemphu Rongker aphan nangcherapdun, nening sampiklo. Nening sam-o pu adim abangke alangli helo first tangka dak nangpele cheng. Amat bang pu asonsi adapprang dapprang amat ahirjume mithu-olo. Alangli ta ansose Karbi Anglong arat aphan pachari pachalom bom nang, lapen ansose Delhi along ta alangli kam jam ta peklem medun nang, lapen nelitum Hemphu Rongker abaha nangpilok nangpidun abangke nelitum pinpo ahin pen alangliphan chorolo. Ansose pethe bom nang, peding bom nang, lapen rat det pen pachari pachalom bom nang pusi Hemphu Rongker ahirjume pen nelitum pinpo bang 13 hangpidunsi alangli ansose pirthe keklem kedam mesen choksen nangji pu la arnam parap patodunpo pusi nelitum ahirjume hangpidun. Anta alangliphan pachera pachetodun bom nang, lapen alangli along la Bey, Lipson Bey lapen Kro Nihang, alanglitum ta ansose alangli along pachera pachetodun bom mesenpo pusi nelitum arnam ahirjume hangpisi ansose keklem me dam mepo pusi arnam along kaita ahirjume hangpidunsi nelitum pinpo bang 13 ta non ephrang ta alangli son nangkerapdun bom thekli aphan nelitum ahin pen ning kangsam pen chorodunsi alangli Karbi Anglong pen kachotoidun a-MP abangke ansose pethedun bom nang, pedingdun bom nang, rat det pen pachari pachalam bom nang pusi nelitum Hemphu Rongker, Hemphu arnam ta alangliphan perap petodunpo pusi nelitum pinpo bang 13 ta ahirjume pidundetlo. Tang niphli aphrang MP akehai Amarsing Tisso alangli nelitum arideng Chinthong pinpo arong along Hemphu Rongker apharman pu tangka ko-an bang a-packet si nanglodunde, laso alanglitum si pulo, lasi nelitum vanpilo. Alangli nangketoi akam pen nelitum dak alanglitum Karbi Recho angno alangliphan hodailo, pen pinpo bang 13 dak dolo, Chinthong pinpo. Alangtum aphan nelitum vanpilo pen alangtum chorolo alangliphan, alangli dak Hemphu Rongker aphan kerap apot pinpo bang 13 ta ahirjume hangpilo, itum MP akehai aphan. Dak Karbi Anglong pu la Assam la Delhi anta keklem kedam kemeji aphan nelitum arnam ahirjume hangpilo. Lasi nelitum ahin ta pinpomar aphan ta chorolo, pen ilitum la MP akehai Amarsing Tisso ta choro. Neli Lindokpo ahin pen ta MP sir aphan, Amarsing Tisso aphan chorolo, alangli la Hemphu Rongker aphan nangkerapdun thek, nangketudun thek apot chorolo.